Jasiu, co czytasz? A. Tata? Tata? Chodź, poczytamy razem. Chodź, poczytamy razem. Dear Zoo, I wrote to the zoo to send me a pet. And they sent me an elephant. Elephant. Taki duży jest elefant. Zobacz, jaki słoń jest duży. Ale duży. Very heavy. I wrote to the zoo to send me a pet. And they sent me an elephant. He was too big. I sent him back. He was too big. I sent him back. Kochani, ale nie, do końca tego nie zjadamy. Ty możesz troszkę pojeść, ale nie tak nie do końca. Chodź, czytamy dalej. I sent him back. So they sent me a lion. Lion, he was too fierce. I sent him back. I co teraz? He was too fierce. I sent him back. So they sent me a camel. Hey, camel. Tu się otwiera, zobacz. Tu się otwiera. He was too grumpy. I sent him back. Dokładnie tak. Nie potrzebujemy tu żadnych kameli, nie? Precz z kamelami. Mama teraz zamiesza zupę, dobra? Poczekasz chwilę? Bo już nam prawie kipi. Ojej! Kipi nam. Tata wróci do domu, a tu nie ma zupy i nam się dostanie. No, to cały dzień tylko czytamy książki, nie? I siedzimy na Facebooku, a zupy nie ma. Także lepiej coś ugotujmy dla taty. O. Proszę bardzo. Teraz to zamieszam. Zamieszam i się musi dalej gotować. Co się dzieje? A ty przeskoczyłeś. Zobacz, po kamelu jest snake. Snake is scary. The snake was too scary. The snake was too scary. So I sent him back. So they sent me a... Co jest następne? Co jest po snake'u? So they sent me a... Monkey! He was too naughty. I sent him back. Wolisz snake'a jednak? He was too scary. I sent him back. Lektura tej książki jest bardzo długa jednak, więc chyba przerwiemy program. Ostatnie słowo? Pani Jasiu? Ile masz miesięcy? Powiedz jeszcze. Jasiu pojutrze skończy 8 miesięcy. Tak? Zgadza się?
Zgadza się. I zostawmy go samego z lekturą.